Marpungu hitan waeng di bagas joroon, lahu patupahol parpunguan paringotan hamamate ni Tuhan Yesus, napatarilahon holong ni rohani di bata, naso halopoa tu hita jolma manusia berdosa. Taida ma iduk ni hapor siauta, namanaon hapor suhon, dohot haleaon alani hita. Marhite parpunguatta di paringotan hamamate ni Tuhan Yesuson, lam takas di rohatta, naung di paubud de batari masna tuhita, masai belga asin ni rohana midahita pardosaon, maredde mahita. Di sandok
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Situan ni malim si songonido tama dihita, na badia, na so jahat, na so marlidang, na mabolat sian akka do pardosa, naung gabi timibo sian akka banwa gijang, na so pola ganu paris songon akka situan ni malemi mabuan jumolo palea taringot tu akka dosa na sadiri, dungi taringot tu dosa ni natoropi, ay sahali doi diulahon, di na mamelehod dirina ibana. Haleluya. Martangi yang mahita, ale amanami jala di batanami para siroha na sumurung doho di sude jolma manusia, nunga di lehoko anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, manaon haleaon dohot siap dibagi, pola mate tarsilang, asa malua hami siang gonggoman ni sibolis, sai parrohai mahami mamikiri panaonon ni anakmu, asa maruli hami marhite siani di hasesan ni dosa, dohot di haluaon siang hamatean padua halihon, asa dapat tami hanguluan sa leleng-leleng na marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak kaholongan ni roham. Amen. Mared de mahita. Tatangihom ma pati ni debata ima na tersurat di Heber 12 ayat 2. Tabereng ma iduk ni haporsiaw ni jala na paujuk kosa ima Jesus na manaotot parsilangon ni sikat ni las diroha tohap nehian so dietongi hailaun gabe hudul di siamun ni habangsa ni debata. Ido sahat na atong rap manggidogogo mahita tuadopan ni debata. Ali Tuhan debata say parbugoy mahami mangulahon na hobar tupatit mi. Amen. Maret de mahita. Dosa
Patopotima dosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Horo debata pergugu na suatu dosan sitopa na adong. Paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo kami tu jolom manopoti dosa nami. Akka na hula kami marhite sian pangalasyon nami di patikmu. Ima marhite sian tubu-tubu ni rohanami narwai. Nang siang pakateon nami na soture. Rodi pangaleon nami di hisap-hisap ni rohanami. Nata masih tutudo hona pami ala ni dosa nami i. Alai na tersol-sol bagi do kami nuaing ala ni i. Asi roham di kami ale debata nami. Perdenggan bahasa jala para siroha doho ala ni anak hahulongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna. Jala suruh matod di perbadia tu rohanami be. Asa terbaik kami mangoleho di bagasan hati goran dohot habadiaun. Gabe sahat kami Tuhan nguluan na sura-sura. Na pidar bagabagam diakana porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dibata taringot tu hasisan ni dosa. Ala ni pangalisota do ubain na tertulang Kristus. Jala binani hajahatota do ibana mabugang. Ape tu ibana pisak-pisak perhitean ni hasonangata. Jala binain ni bugang na malum itahilala. Hasangapom ma di debata na digijang. Amin. Korpungan ina.
Maret de Mahita. Datangihom mahatani debata turpuk epistel di peringotan are hamamate ni Tuhan Yesuson tersurat di Sakariasia ayat 10 sada sahat rori ayat 10 pitu. Hope marhite-hite mudar ni parpadanammu paluaoku akan terbuang siakko siak godung na so marisi aek. Ai hirasior kusitta juda diau jalahu parade ya Efraim tu perpurangan jalahu sunggul aka anak mi ale Sion dopa aka anakmu ale tanugorik jala bahenokku maho hira podang ni ulu balang. Jehovah Sebaot mangodingin nasida, gabe suda panganon nasida, jala lutakulonna akabatu ni abalang, jala minum nasida, jala marhariburon hirasian anggur, gabe gok nasida, songon sawal pangurasan, songon akka suhini langgatan. Ayaha hina dengganna jala aha hina ulina dahanon pasibur magorang akka doli-doli jala anggur akka namar baju ido sakna mertuado akka na tumangihon hatani debata jala no peopsa. Amin. Kor remaja na poso.
Israel di Mahita. Tidak ko mahaporsyaw tay songon na hina tidak ko ni dongata sa haporsyaw di sadok portibyon ra mahita madok aw porsya di bata Jakuba ido ama pargugo da suatu dosan na tumo palangit dotan aw porsya di Jesus Kristus anak ni di bata Jakuba na sasedai iba na tidubuhon ni si Maria nagabegabia siato di perbadia adorang so kaguguhan ido tuhata na tumaw na bernit di panghuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hao pinarsilang na tua-tu bana toru dung ni tanam na mula mengulu di arah patuluhon na menaik ke surgo lau kudus tu siamuni de bata Jakuba amanai pargogo nas paturusani di sima ibana pai mamulak sobo tu talon manguhumi halak na mengulu dohot na mate au porsea di tod di perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopani halak Kristen akan na badia dohot di hasesani dosa dohot di hatai na mandok mula mengulus sobot daging ni halak na mate dohot di hanguluan na surasuda amin. Pujian dari punguan Lansia.
Korpungan Ama.
Tabagema sunggul-sunggul di Huriatta. Tabegema tes. Tabegema sunggul-sunggul di Parpunguata Sadarion, Jumat Agung, tanggal 10 April 2025. Sada, goarni ulauta Sadarion ima, parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus, topik minggu, tosma hosana, manang, Yesus menyerahkan nyawanya. 2. Ulaun nabadia do ulaun nahohom. Di ulauta Sadarion, patu paun ni Huriatta do marulaun nabadia, manang perjamuan kudus, dung sidung papungu pelean paduahon, dohot ulaun nahohom, manang ibadah perjalanan penderitaan Tuhan Yesus, dung sidung parmingguan, pukul 14.00 wita. Jala di patupa Huriatta do snack dohot kopi teh paimahon masuk tu ulaun nahohom. Tolu marulaun nabadia di jabu ni ruas. Pinabotohom ma tu ruas ni Huriatta nanaeng madohoti ulaun nabadia di jabuna ala dangboy rotu gareja asa pinabotohom ma tu situa wilayah masing-masing. 4. Ibadah Paskah subuh. Patu paun ni Huriatta do ibadah Paskah subuh manang buha-buha ijuk di hari Minggu tanggal 20 April 2025 masuk pukul 4.00 wita di Garejaon. Asa Roma sude ruas ni Huriatta di parmingguani. 5. Kegiatan Pasca Anak Sekolah Minggu HKBP Tamarunang. Patu paun ni Huriatta do marhite seksi sekolah minggu ulaun Pasca Anak Sekolah Minggu HKBP Tamarunang di hari Minggu tanggal 20 April 2025 masuk pukul 5.00 wita. Jala di Patu Panasida do kegiatan games dohot pencarian telur Paskah. Pinangi doma asa Roma sude anak sekolah minggu ni Huriatta di ulauni. Onom padidion nabadia khusus. Naik patu paun ni Huriatta do padidion nabadia khusus tu sadaya nakon ni Huriatta di hari Minggu tanggal 20 April 2025. Alani pinangido ma tunatoras na naik mabuan ni anak konna terdidi asa Roma marguru anon botari di Garejaon sipul marulaon nahohom. Songonima sunggul-sunggul ni Huriatta di bagasan Parpunguata Sadarion tataniakon ma asa gabe pasu-pasu do las ni roha dihita tarlumobi gabe hamuliaon ni guarni tuhatta. Amin. Tapapunguma peliata sada A dot sada B maret de mahita. Be
Damini debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima namang ramoti hati-hati doh pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horasma dihita saluhutna. Damang denang haanggina pinaribut na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hatani di bata nagabe camita di parpunguata sadarion di hari perningotan hamamati ni Tuhata Yesus Kristus. Ima nadini sian Evangelium Markus bidu 15 mamuka mesyat ayat 33 tolhas mei 1 ayat 40 sada. Asa hujahau matu hita saluhutna ta payut ihut mamanginang di bagasan rohat tabi. Alai di hosniari songgop mana holom tuliat tanoi saat roh dipukul tulu. Jadi dipukul tului marsuara nabalgama Yesus majauhon. Ale debataku puasa tadi konom muau. Eloi Eloi lama sabaktani. Jadi adong madadeba na jongjong di sin na begesa ngke bididok ma si Elia do jinonei ale marlujung masa halak manormapon limut tuasom di lohotom may tutolong laho painupon ibana uhuk madidok atong taidama manang naro si Elia paijurhon ibana dungi marsuara naguguma Yesus laus tosma hosana. Jadi mariba bola dua ma hire-hire na dibagas coroi sia gijang tutoru. Dung diida letnan na mangalupi ibana soni HP parmatena gabi didok ma tutudo anak ni depata halakon. Manatap do siya daw diba ina songon si Maria Magdalena si Maria ni si Jakobus nauposo akup ni ina ni si Joseph dohot si Salome dihutun na sida do ibana laho makoba si uju di Galilea dope ibana dukon ni ladope akana asing na rap nakok dohot ibana tu Jerusalem. Idu yanggo sahatna horasma dihita. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Adong sahalak padita nama cia terkenal namandok di jamitana. Jika sekiranya seluruh air berubah menjadi tinta dan seluruh ranting-ranting jadi pulpen dan seluruh pohon jadi kertas, itu tidak akan cukup untuk menutup seluruh dosa-dosa kita. Jalasai di jami tahun ibana dido ibana amin las mulak ditiki di BG ruasi jamitai bahat do namandok jamita ahai ayah jamita songoni jepek nai alai didiki mardalan mula maruasi tu bagasna diingok ma hatai diingok ma jamitai uhuk ma dirimang-rimangi tutu dua pe memang kalau semuanya yang ada di dunia ini air yang ada di dunia ini menjadi tinta. Dan kalau semuanya ranting-ranting yang ada di dunia ini menjadi pulpen, dan kalau semuanya pohon-pohon yang ada di dunia ini menjadi kertas, itu tidak akan cukup menutup dosa kita. Itu tidak akan cukup untuk tempat menulis semua dosa-dosa kita. Jala ido patdita namar guara Billy Graham alani dido ibana muse di jamitana. Banyak orang yang memahami, salah paham, gagal paham tentang salib. Salib sebenarnya menekankan ketidakmampuan manusia
menyelamatkan hidupnya. Salib adalah ketidakmampuan manusia untuk menyelamatkan hidupnya. Alani mulu takas tak ingot dope silang songona di jangon ida utama na parjolo paru kilon na ikon dituhu Tuhan Yesus Kristus alai marhidi silangi dapotan hanguluam mahita saling leleng na puasa ai idu na jujut tabigi mulu martangia kita marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangi yang au tuhu ali Tuhan di bata na marlapatan Yesusi silangima nagabe materi sudah dimateraikan ganup ngoluta nunga diburi be ganup ngoluta dang di bagasan harus saupe ngoluta alai nunga di pai baru debata ngoluta huriana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus mulota bereng turpuk jamita di ulota sadarion jalamarhiti piga-piga judul film somalna na julu amanginang jujut do diputar baik itu di SCTV maupun di RCTI mulu di Indosiar dan pola piga diputari ale mulu di RCTI jalan julu sebelum adong dope TV swasta di TPRI diputar do taringot tu film Tuhan Yesus buita bayako namang inang mulu seandainya masuk kita kalau seandainya kita bisa menempatkan kondisi kita pada saat itu menjadi saksi bagaimana Yesus itu disalibkan mulu tabereng jamon pas masonari jam 11:05 songo dia ma amang inang acit nadi itu hata Yesus Kristus satu dikion saat anong tu pukul tolu didok ma tosma hosana partikian na adongi dang dipakai di dalau mangarimangi saluhutna pambaheran itu Tuhan Yesus alai tong dope dibaksahon bangsoi hobar tu sakapna hobar tu lomo ni rohana dang hobar tu sakap ni debata alani didik-didik ida Yesus saluhutna mana haruar sian pamangan na mandok ali Tuhan marpamuati maroham mida nasida idu nabui ingotota jala idu natakas tak ingot huriana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus marhiti turpuk jamita di ulota di tikion adong piga-piga nabui putih hata nagabe bohal tunggoluta di dalam mengalupi maragam akan masa di ngoluta jalan ajut tadoko ni dinamika kehidupan suka duka kecewa bahagia tadok mai dinamika kehidupan marhiti ulota di tikion didok mana parjulu songo dia di ayat 33 songgop mah naholum tuliat tanui sian pukul 12 potangari 1 pukul tolu boi berengota amang inang dari pukul 12 siang sampai ke pukul 3 holoma por TBI taneng patuduhon manguluhita di dalam dunia yang gelap tarsilang pi Yesus ala di bagasan haholomo dope parnidaan ni bangsui hobar tu pikiranna dope di ida ganupna di ula Yesus dang marhiti ha porsionna holoma por TBI alai tabereng manusia amang inang di ayat 34 omma suara ni Yesus namandok ale debataku buasa tadi konomu au adung pemahaman buasa debata manadikon debata donot tama marhiti trupukon dang debata manadikon debata ikon jabarta do amang inang sasitong na dihau pinar silangi seharusnya hukuman dosa adalah untuk kita tetapi Yesus memateraikan hidupnya untuk kita gabe parjabar mahita boi sahat kita
tutuhan debata alani berengot tama amang inang dipelehon Yesus do nguluna laho manubus nguluta mulut ingot dope di malam pasyon na pariculo paduahon patuluhon bagaimana setiap tetesan-tetesan darah Yesus itu bisa membersihkan dosa-dosa kita. Buita bayak ko namang inang setiap tetesan-tetesan darah Yesus ketika dia dicambuk, ketika dia ditampar, ima laho mamburi nguluta, ima dalan laho manubus nguluta, asadang tuha mati abe alai jabarta tuha ngoluan na sura sudah. Dang tu api na roko be jabarta alai tu inganan na pinarade ni debatama nguluta. Tapi rek mamuse amang inang dang ditadikon debata tau. Alai anak ni debata songon hata ni Tuhan Yesus tamandokon dang adong na boy sahat tu amai molo dang marhiti hitiau puasa ibanado amang inang nagabi parpadanatta tu Tuhan debata marhiti hosana marhiti ngoluna do gabi parpadanan ne baru madihita duhut debata dang tatadabi amang inang dosa alenunga di pai baru debata ngoluta alani didok muse di ayat 35. Jadi adong ma nade bajong-jong disi nau begesa gabi dok ma si Elia do cinone oma gambaran. Amang inang kita harus pahami memang tidak mungkin kita bisa melakukan sesuatu pekerjaan kalau kita tidak mengerti apa itu pekerjaan yang akan kita kerjakan. Mauldo taula ganup aka ulota molo uloni dang taboto aha do jala aha pakorhonna aha fungsina aha tujuanna. Na diulahon Yesus asing do na dirimanyi doho na diboto akabangsoy tabereng maju songon dia rosi Elia itu pemahaman na sida ape sakap di Yesus dangi alani dohono tama gagal paham do piga-piga hati hai bangsoy dohot aka soldadu ipe gagal paham do na sida dang nahulan gagal konsep amang inang gagal paham na sida mangida ganup na diula Yesus jelaboy berengota mulo tatari kiamang inang tunguluta buhado mulo adong na mandok omma ikon ulahonon ape na asing ujung na dang marlapatan saluhut na jelaboy berengota muse di ayat 36 ale marlojong masahalak manor nepon limu tuasom dilohotom may tutolong laho painom iba na uhuma didok atong taidama amang inang dang mauwas di pardangingon Yesus tau alai idu nahudok nakasih nakaning gagal paham nasida soldadui pe gagal paham nasida ujungna diripu mauwas Yesus alana digatung ibana di hopinar silang dibuat ma jala dipasahak ma tau dang diinum Yesus si nata pesastong na buhay tabayak kun amang inang buhado luka ale di bay maasom dang nagabay patabuho ni amang inang ale gabi paciton do salut ni idu na buhay beringot ta amang inang dang puas do pe bangsuy dinalao menghantam Yesus jala partikiani dipakai bangsuy do papuasa rohana sadi hari be pusaon Yesus sadi hari be buy tabayakon amang inang naso marsyatuan selilingope holan asa sahat sakap ni nasida asa sahat sakap ni sibulis asa sahat sakap pikiran nasida mardame do ima silatus dohot si Herodes ali-ali do Yesus dang adong hatalaho membalas naharuar sian pamanganna ala idauta satu ujungna di bagasan holong do jala sampai tos hosana tong do di bagasan holong
alani berengot tama Muse amang inang di ayat 30 walu. Jadi maribak bola dua mak hire-hire na di bagas coroi na julu amang inang bagas coro sinagoge adong do dua inganan na badia inganan na sun badia na julu dang bui langsung jalaholan sa halisataut do bui mamulus aka na badia tu sun badia alai imana julu pembagian kasta, imana julu adong perbedaan, adong gap-gap, adong gulungan marhiti hamamate ni Yesus riba dua ma hire-hire namar lapatan amang inang dang disobek. Kalau disobek dia itu hanya sedikit bui tabayakon karotas disobek di nah tapi otik ondang bagi dua namar lapatan dang adung di pembatasan tabir sudah terbelah dua dang adung be penghambat hita tu debata iduna kaning nahudokon hamamate ni Yesus iduna gawi jembatan hita tu debata alani disuarakon dang adung nasahat tu amai molo dang marhiti hitiau ala holan ibana du naso mardusa namate manubus na mardusa dang mungkin amang inang satabi amang inang nasoy marnida manugu nasoy marnida dang mungkin ni ikun naboy marnida do manugu nasoy marnida ikun naso mardusa do manubus na mardusa jala idu na dipilihin Yesus sian nguluna alani dohono tama silangi na kaning dang naholan lambang paru kilon si taono na dukduk alai gabelas ni rohamay alanung nga dihancur hobe pembatas-pembatas antara hita dohot debata na julo rapdo hita dohot debata di inganan di taman paradiso alai alani dosa haruar hita sian inganan ni Adam dohot awa jala berengot tama amang inang hamamate ni Yesus gabi jembatan madi hita asabui hita makata itu Tuhan debata mulut aing ngot dopetang yang ta ale Tuhan debata jala tadok di ujung nai marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus ahi idu na gabi jembatan dang gabi transit itu menjadi jembatan mengantarkan kita kepada Allah debata namano paportibion jala berengot tama Muse amang inang songod dia buru-buru namangidai dohot piga-piga halak odo nagabe saksi bisu mangida saluhut nai taingot dope songod dia Yesus namando tui nana unang au tangisi ma dirim namar lapatan nunga sahab be ngoluna tutuhan debata ale buhado hitaon nago dopiaka paru kilon go dopiaka sitaono na ikon tadupi margugo do hita ikon do honot tadu margugo do nianto di alai galedo dagingi itu nadidok Yesus unang ngau tangisi ibu jangan aku tangisi tangisilah dirimu idu naboy berengot ta jalan sida do amang inang namang ida salut nih nagabe saksi bisu melihat semuanya jalan parpudi do honok kumah kabereng ma amang inang naso rap mardalan do Yesus naso mangida na diula Yesus alai holan na marsida tapan nasida takas di ida di jolona aha didok nasida tutudo nasida anak ni debata itu siat dia borhat hatai siat dia diboto ibana makatahon hatai dohonot tama dang logika berpikir mulu logika berpikir
puasa tolap ibana mandokoni sona pola di ida sona pola takas ditada nasida ale marhiti ha porsyaon na mangulu idu na mangocar ibana mandokon tutudo ibana anak ni debata puasa dohono nami songoni asa takas amang inang boy tabuat makna tungoluta hama mate nih Tuhan Yesus. Setiap tahun kita akan rayakan ini ikun taulahod doon alay suku-sukun na manginang talumobi di hamu remaja na posabulong ahadu pakorhon hama mate ni Tuhan Yesus tungoluta si kadum ari anong tapatu pado anong ulaon na ba dia aduh pakorhon ulon na ba dia itu ngoluta marhiti trupu koma mambuhali ngoluta ternyata kematian Yesus menjadi identitas baru untukku. Ternyata kematian Yesus mengangkat kehidupanku dari beratnya dosa, dari beratnya pergumulan, masalah, kecewa, diangkat maau sian inganani di pataru de batama au tu inganan nago pasu-pasu idoku ma dang marisuhang hama mati Tuhan Yesus siape marhiti mudarna diburi ngoluku nago dosai idu na ikun tapeop amang inang idu na ikun tasuaton di bagasa rohata asa udang holan na formalitas taula salut nai alai marlapata makoron hama mate di Tuhan Yesus tu ganuk nguluta alani mulut aingot bidiki anong tapatu paulo na ba dia oh pak suku-sukun na parapudi oh lodoho manggotapon late ni roha oh lodoho mardame dot akadongamu marhiti hama mate di Tuhan Yesus iko makoron hadamion do amang inang diganung nguluta jala hadamioni dang holan paduhan bukan hanya sebuah untayan perkataan tetapi sebuah perbuatan naikun taulahon jala dohonot nama ternyata tidak ada manusia yang sempurna selain Tuhan Yesus alani marhiti ulaun nabadia hujalo mai laho dipai baru laho dipaturi de batang ngolukon asa rap sapanganom maau rap dohot de bata marhiti ulaun nabadiai dang miabi akadusai alai pasu-pasu holong hadami omma namian di bagasan rohaku huria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus hirim rohanami amang inang hibulma tapaihut-ihut jala unang holan tapaihut-ihut parsidoho mahita maka tindakon hama mate ni Tuhan Yesus nama korhon haluahon tu gaduk ngoluta tapatuduhom may marhiti parangeta marhiti parsorata marhiti gadup aga pakitota dang naholan mamulu sabing salut nai alani di gadup nanunga maka tindakon hata porsyaun anong sipul pashaton pilih paduahon di patu pahuriata duan nong ulaon nabadia ulao parpadanan nabadia parsidoho mahita disi jala tong dohonon nami amanginang sipul anong permingguon ikun ingotota songon dia dope partikian mulu sipul minggu songon dia mah posisi Tuhan Yesus gatung dope di hau pinar silangi alani di patu pahuria do anong pukul 2 ulaon daohom rap mahita manginang pasikopon hama mate ni Tuhan Yesus nama korhon haluaun tu ngoluta hama mate ni Tuhan Yesus makorhon pasu-pasu tu ngoluta parsidoho mahita ala piga-piga hubire kami di gadup aka huria na asing molo di huria tahun huria na tar pasu-pasu do huria tahun amin amin di piga-piga inganan na asing didiki perningutan ari pamati Tuhan Yesus godo narong mangida maka tindakon pasidohot di ganuk ulani
alai dang sahat tuna sidung di payhut-ihut saluhutna. Ale molo dison hupangi doma sahat tuna sidung manno. Pukul 2 tamu haima jalapos rohamuna manginang songonanunga diulahami ganup salili kami gabi patdita sajom doanno uloni pas pukul 3 tos mahosana makuling ma giring-giring di sido annong martangia kita tutuhan debata jala di sido annong tapasa saludna akan solot di bangsa rohata ali Tuhan pardusa doau ali Tuhan asiroham ali Tuhan pasu au ali Tuhan tatap mangulukon di sido annong tapasa saludna tatap ma taingop ma tatap ma silangia manginang ingok ma so dia Yesus namangida saluhutna aka bangsoy tong di bagasan holong do ditatap ibana alani do honok kuma ingok ma anno nga manginang tapasidung ulot sadarion pinalaw mula ano kita siap itu garejon ingok ma buha labo ni bohi ni Tuhan Yesus manatap ngulum buha labo ni Tuhan Yesus bohi ni Tuhan Yesus natape manete mudar siya bohina alay patuduhon holong to tuganup nguluta ido na ikon tasuaton di bagasa rohata holong na badyeima tapi jalaga bebuhal di nguluta ido hamamate ni Tuhan Yesus makorhon hadamion makorhon mangajari mambuhali mamakulingi nguluta asa mangulu di bagasan holong di pasu-pasu Tuhan di bata mahita saluhutna di pargugui mahita maka tindakon hatana amin matanya kita mulai hati mali Tuhan marsaringar hatam di tonga-tonga ulun nami sadarion di ulaon ari paningotan hamamate ni Tuhan nami Tuhan Yesus Kristus tutudo oleh Tuhan di bata sulma pardosa dohami nabadia doyanggo ale marhiti hamamate ni anakmu Tuhan Yesus Kristus na mokop hami manesa dosa nami mamburi ngulu nami nasian go dosa jala manaruhon parang ngulu nami tu inganan nago pasu-pasu alani male Tuhan libata ajari hami tinalaw mameop tinalaw manuaton terlumubi makang nguluhon ali Tuhan libata haluahon na pinasahatmo di tonga-tonga ngulu nami maragam tutuna ikon adupan nami di kanu pardalanan ng ulo nami ali marhiti hatam ditikyon ali Tuhan di bata tutudoho nagabi tiruan na dinggan nagabi sorminan di gadup ngulo nami jala tutudo ali Tuhan di bata di pakulingiho di buhaliho do hami asa marhitangi yang ma nagabi dalan nami mangiduhon ganup akan namasa di tonga-tonga ngulo nami jala marhitangi yang ma aluhonon nami ali Tuhan di bata tuho jala dikio pele Tuhan ibata di pakulngi ho hamil Tuhan ibata mace argado ngulu nami alani ditubus anakmu Tuhan Yesus Kristus do ngulu nami alani Tuhan ajari ami tinaloman jamoton haluaon na pinasahatmu di tonga-tonga ngulu nami songoni pele Tuhan ibata ruas ni huriam hakabibita marunang sian orang sekolah minggu remaja na poso ama ina lansia asiro ham Tuhan maraga bedo namasa di tonga-tonga nguluna arsak sitahonon parsahiton dohot akalas roha ali saluhut na ile Tuhan di bata hupa sahat tamima tutanggamu nago habedoni asahoma Tuhan namian di roha do pikiran nasida na manguluhon nasida li Tuhan di bata uhut na mamasu ngulu nasida ali Tuhan di bata di ulon nami sadarion tongdo annong patupon nami ulaon parpadanan na badia ali Tuhan pasu-pasu ma ulon nami songoni annong dipukul 2 ulon nami ma ali Tuhan di bata ima ulon naom asiroham jongjong maho marhitodim dinalaw mamasu masulon nami talu mobil ruas ni huriam pakulingi nasida asarap manya kami parsidohot dinalaw pasikopon ulon naomi di bagasan huriam ditikyon mulai temo pasatam itu mangasahon gua anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuh amin.
Mari di mahita, sian buka di nomor 26, ma tapa saat pilihan. sonari masuk mahita tu acara ulaun nabadia, mari di mahita.
Ale Tuhan debata para sirohan na sumurong, amanami na di banogijang, asiroham, topot mahami na pumudison, adorang upangakami anong parpadanan na badi. Leho mato di parbadia tu ganup hami, asa ditubuhon na porsyon na mangulo di hami, asa po situturo hanami, di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop hami. Pargugoy mahami, maswadahon diri nami, asa tarihuto kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon na porsyaon na mangului. Say taiti rohanami, asal malungo kami tu banwagijang, asa say masihol hami, paimaimahon haroroni Tuhan Yesus. Amin. Kita aka naong pinarhamaw ni dibata, tasakap nuaing mangaton parapadan na badiyay, di ba ini tatibang majumulo manang nataw hita marulan na badiya, asa unang-una uhum manang isi siyan hitaon. Ay holan na uduk roha, jala na manorsoli rohana alani pambayanan na nasoture, jala na manopoti dosana, jala na porsya di hasil sa dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tau mangaton parpadanan na badi, alayaka na dohot marulon na badia, unang be di uloy sibolis, unang be di dati mardosa, tung padaw hamu marohamu na siya ni, tung kotapo kamu mahosom do latin roha. Alay, paingot-ingot hamu ma Tuhan Yesus Kristus naong mate, jala naong mula mangulu umokop hamu, asa tahu hamu mangaton parpadanan na badiyay. Di ba ini katakasi majolo rohat tabi, jala alusi hamu ma suku-sukunon jong-jong mahamu. Di parhatuturo hamdo halak pardo sa hosian hatutubum dot alani pangalosyom di pati ni debata molo di parhatuturo ham dok maolo ngamarsat doroham ala dosami jala di pangidoroham ning malua hon waing sian dosam molo songoni roham dok maolo di parhatuturo hamdo nang roh Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa, iba na nang mati dohot mula mangulu umokkopo, mamorosan jala manisa dosam, mulo songoni di parhatuturoham, dok maulu. Ulu doho manggotapos siya roham lati ni roha dot hosom ni roha, akup ni ulu doho martinggan dot halak na mangarsaiho. Jala na ulo doho manisa dosa ni dongamu, songon na pinangido ni roham, siyasaw ni debata asu di dosam, molo songon ni roham, dukma ulo. Atong tapaw dukbe marohata, jala tatopoti masudi dosata, ihutok kamu matangyengon di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata aman nami, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Wala pardosa gudang dohami. Jujut ulo si hami patikmu. Tama doho na uhum mo hami nuwaing doho sukut. Mulu balosonom mo tuhami. Hobar tu pambayanan nami. Alay-ala ni godang ni asi dot olong di roham. Dot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naong nilehom mo ungopop hami. Ala ni ubay na hum hami mangido tuho, asi maroham di hami, sejalo mahami, sesi sama sudi dosa nami, jalaleho to di parbadia tu hami, asa margugo hami mangalo na sa dosa, dohot mangulahon na hobar tulo menroham, saliling di tanoon dope hami. Amin. Atong hamuaka na manopoti dosa muna, jala na mawas di asin rohani di bata. Sesahak matuhamu na hinaporsya muna mangasahon hati ni Tuhan Yesus dohudo tuhamu pos marohamuna nunga sisa saluhut dosa muna marhiti-hiti ko wadi di bata ama dohot anak dotod di parbadia. Amin. Ale Tuhan di bata ale amanami na di banwagijang say pinurbadia magwarmo
se Roma harajamu, se saot malom niroham di Banua Tongon, songon na di Banua Gijang. Leo matuhami sa daron haluan siya pari. Si sama dosa nami, songon panesa nami. Di dosa ni doga mardosa tuhami. Una kami togyun pangujunan, palu amahami siyan pangagog. Ay hodo na punah harajaon, dot agogoon, ro di hasangapon sa liling ni liling na. Amin. Hudul mahamu. Mari dehita. Tangyo kamuma tonan Tuhan Yesus lahu padirihon parpadanan na badiay. Atong Roma hamu nunga radi sudi ida jeradai hamuma dengan bahasa ni di bata.
ini 192.
Ini suruh nanti. Ini nih. Tunggu suatu di kono.
Dihamu manami inanami na baru mandohoti ulau na badia martangyang mahita. Puji ma Tuhan ale tondiku, jalana sarohaku di bagasan mamuji kuwarna na badia. Puji ma Tuhan di bata ale tondiku, jala unang tung halupahon dingkan nibasana sudina. Ibana domani sa dosam sudina, jala ibana pamalum akasahitmu sudina. Ibana paluaon hosam sian hamaguan, jala dileho tuho dengan basa dot asin roha. Para si roha jala dengan basa do Tuhan di bata. Labat tarimas jala para si roha godang. Dang di bayat tuhita na hobar tu dosata. Jala dang di baloson tuhita na hobar tu hajahatota. Soon asin roha niya mama tuaka na konna do asin roha ni Tuhan di bata dia kana makabiari ibana. Nunga takas di patuduhon di bata. Holong ni rohana itu hita dinamati Kristus humokop hita uju pardosa dope hita atau dalam malua mahita nuai siar rimasna dunggabe parpitor hita inorhon ni mudarne dibaeni sepujion ni pamangaku do rohaku do nasa pambahenaku do Tuhan di bata olat nion roh disaliling ni lilingna amin marede mahita sian bukene nomor 86 ayat sada las jongjong mahita saluhutna. Tatangnya koma piliata ale di bata amanami na di bano gijang hodo hororoni saluhut sile honde na dinggan do na salibasa na meliutus ku pasata mima sian na nilohmi tu hami pilen nami tuho sia jalo megabi uap nucus tu jelom pasu na jaramoti asa hu parasia kami pilanon pati bulun harajomo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam tadahami ko odang nisi leho-leho mi tuhami asalam gir-gir hami mandok muliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Ale Tuhan di bata amanami na marhabangsa di atas ni saluhut. Nunga pataruh hidahami holong ni roham na gudangi. Kumudang dui sian holong ni rohani ama-ama dot ina-ina di anakonna. Tung na so tatibang do gudang dot arganisi leo-leomu di hami. Ay anakmu na sasadai disuruho gabi colma. Manaon pardangolan isa-isak dohot pastap-pastap gabi tarpa jalibana. Jala tuhamatian umokop hami. Mau lihat marohanami. Ala naong sae utang nami. Jala malua hami siat dosa. Sian hamatian do sian gonggoman ni si bolis. Ala ni pujion nami maguarmu na bade. Ala naong dipatupa anakmu pardomuan. Pardinganan tuho. Ale Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni di bata. Nang mamorosan dosa nami. Do dosa ni hajol maun. Mau liate marohan nami tuho. Jala pujion nami mahoro di saliling nililing na. Saya tatap mahuriam na hinokopmu. Jala na pinapungumi. Saya pahot ma dihami hasil sani dosa. Dohot dame na pinatupami. Saya payas jala parbadiai mahami. Asa tarbuako hami tuban wagijang. Pasaroho kami tuaka na badiai. Saya buru jala parsilakom majolma na buruki. Dohot sakap-sakap narwa na dibagasa kami. Asa unang malida kami mandapoton. Ama na di banwa gijangi. Hupa saat hamima diri nami tuho. Jala huleo kami rohanami bahin inganamu. Ala naong dihokop ho hami. Diho mahami jala ho dihami. Saya unang luas hami sirang siako. Dongani mahami. Jala saur maho tuhami. Saya patugu maha person nami tuho. Asa hot lakanami ro di ujung ni hamatian. Seramoti makarwasmu. Nama maritahon holong ni roham dohot dalan nang pinatupami atong manang mangulu manang mate pehami hodo Tuhan nami dohot raja nami siya si maroham ingot mahami di hasangapomi jala buak kami tu hasonangan na dilabung ni di bata amin alea manami na di banwa gijang say pinurbadia maguarmu sero maharajamu. Saya saut maloman roham di banu atongon songon na di banu gijang. Leho matuhami sa darigon manguluan siapa ri. Si sama dosa nami son panesa nami. Di dosa ni donga mardosa tuhami. Una kami togi untuk pangujunan. Palu amahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sondakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala di pasaur hom madamena tutodim. Amin. Shalom horas mah dita saluhutna jala mangidu mahami amanginang asa di juluma marbaris parhalado jala roma hamu amanginang manjalang tujulu.